Teman-teman, kita ketemu lagi di sini Perantau Official. Di sini kita melihat ada beberapa EXA yang lagi parkir ya, lagi rusak ya. Kalau ini yang satu ini habis kebakaran ya, sudah kebakaran. Kemungkinan mesinnya panas, lalu ada ya kemberan oli bocor sehingga bisa terbakar ya. Ini kondisinya habis terbakar. Kemudian ini semua alat-alatnya ya. Ini kemudian ini yang 3 EXA ini bucketnya tidak ada. Bucketnya mau diganti dengan bucket yang baru ya. Ini 3 EXA ini tidak ada bucketnya sama sekali. Jadi terhambur semua alatnya. Oke, kita lihat ada berapa EXA di sini? 1, 2, 3, 4. Ada 4 EXA parkir di sini menunggu semua perbaikan ya. Yang ini yang satu habis kebakaran. Saya rasa ini tidak bisa diperbaiki ya. Semuanya harus dipotong-potong kembali karena dia mesinnya sudah hangus ya di belakang situ. Ini terhambur semua alatnya. Oke, itulah teman-teman video kali ini, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.